Aha, murgi muri ase kwa. Murgi murise he. Christmas te khabo koise. Janu, murgi murise Daniel. Murgi? Te murgi murile kandi niki? Etu he bitor te bi ase. To. Aha. Are, hey, etu bi muri jaise aro ko. Aya, ami laga bacha khan duita are. Ba, murgi duita muri jaise. Christmas te khabo koina rakha tu. Hoise, iman dam para kini na bacha khan nimite rakhisile 15 ta piece. Upai nai. Cho, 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 cho. Aibi, moikhan jaina lukai dibo. Moikhan la ghor osor te enika phelai dise koile nohobo. Ena mati khundi na hali dile neighbors khan bi eku nohobo. Nodi te manu khan bishi phelai. Moikhan la ghor osor, moikhan la ghor osor te nodi ase, Dhansiri River. Gauri mura, kuta mura khan bishi ahi thake, hoile bi ami khan toh enika naphelai. Moi toh ketia kuta murile bi, enika ki ki murile bi, moi ene khundi kene moi hali de. Moi la bacha khan ke loi kena ahe. Moi la chukri toh bishi kandise. Munduk tai nimite moi kini kena Christmas te khabo de koine tai la nam para loi kena palise toh. Ni 10 ta 15 ta na. Hoile bi comments te likhi dibi apni khan bi. Enika lukai kena rakha toh bhal ase na nai koine na. Aro nodi te jodi phelai dise koile toh phuchibo, gundabo, aro side te jungle te phelaise koile bi phuchibo, gundabo, manu khan logote lagi jabo. Etu para ami hodai lukai kena moi toh rakhi de, mati te. Kinbole nodi te phelabo, bimar simar bi dusra khan logote bi lagi jabo na. Etu nimite moi ketia bi naphelai.